Imayna llaqtamasis imayna kakusankichis noqa walejlla kashani. Watejman kutimuni kay kanalman. Noqa parlamusaykichis kay España llaqtamantapacha, noqaypa sutiy Maggie. Kunan día qhawarikusun kay grupo andinuta Oruruman paykuna, eh? Paykuna takanqanku cómo has hecho nisqata, imata ru imata ruwanki ninki qhichwapi chayta takanqanku. Entonces kunan parlarisaq castellanopi runamasinchista, ¿ya? Hola gente de YouTube, he vuelto otra vez al canal. Hoy vamos a ver al grupo andino, ellos van a cantar Cómo has hecho. Grupo andino es de Oruro. No sé mucho de ellos, pero he buscado información en internet, pero no tienen una biografía ni en Wikipedia ni en nada. He encontrado en un periódico que es La Patria, dice un 10 de agosto, en sí estarían de aniversario este mes ellos, entonces esto lo publicaron, pues si lo publicaron, a ver, no sé cuánto, si lo publicó el del 18, 19, 20, 21, y estarían sobre los 40 años, ¿no? Entonces ahora mismo 40 años estarían festejando o su 40 años de aniversario estarían cumpliendo. Aquí les voy a leer un poquito lo que dice un 10 de agosto del 37, dice un 10 de agosto, 37 años atrás, entonces ahora sería 40 años atrás, ¿no? Se inicia una nueva institución musical que escribe su nombre en los sagrados, en los consagrados del folclore gracias al incentivo de los profesores de música que en esa época los componentes tenían. En el colegio Sebastián Pagador se le da el nombre de manera anecdótica al grupo andino. Ramiro Toco Roque fundador, Ramiro Toco Roque, fundador, y ya al año siguiente se sumó Arturo Herrera. Entonces, si alguien quiere saber más de este grupo, lo pueden entrar aquí en este periódico La Patria y pueden leer todo el artículo, porque si leemos todo el artículo nos vamos a cansar. Entonces, por eso que yo no les he leído lo justo para que se enteren. Y tampoco puedo decir quién es quién. Aquí salen las fotos que tienen, pero yo no puedo decir exactamente. Lo único que puedo comentar que, claro, tienen la típica ropa de los ponchos, como los carcas de los grupos, como dije anteriormente, que los grupos de antes siempre tenían la vestimenta con ponchos, así, ¿no? Y ahora ya son más modernos. También se han modernizado justamente porque la gente ya no les veía con buen ojo antiguamente, como les he dicho, a los artistas. Era muy, no eran, no, no era como una profesión, les veían con mal ojo a los artistas. Es por eso que les comentaba que en los centros mineros fueron más aceptados que en la clase media o alta en los años 80. Entonces era muy difícil para aquellos artistas que han empezado esta carrera de ser artistas, porque para entonces era mal visto, era porque se les veía como borrachos, como mujeriegos, como de todo. Entonces nadie quería que sea artista. Si alguna vez han escuchado sus historias de los artistas, sus padres hasta les echaban a la calle porque no querían que sean artistas, querían que sean profesionales. Era una carrera muy duro porque para entonces recién estaban iniciando el folclore y era muy duro. Qankunapis llaqtamas yachankichis kunan chay periódico rikuchimuni, si qankuna leyimunankichis chay rinkichisman chay, porque si noqanchis leyinchisman chay man tukusunmanchu, aburrido kanman. Entonces mana chayta munanichu kunan qhawarikusan videota, chantapis nini ñawpaq mana hinachu ma artistas sumaqchu qhawasqa kaq, porque qhawaq kanku ka niq kanku mujeriegos, borrachos, tukuy ima niq kanku, mana gustaqchu kanku porque Centro minerosllapi sumaj qhawaj kanku, aceptasqa kaj kanku, porque clase media alta ma uyarejnichu kanku, porque ponchitusniyoj sumaj vistikoj kanku, pero ma munajchu kanku. Chayrayku kay kunan día manaña wakin grupos vistikunñachu ponchituswan, sino camisas, pero siemprepuni apanku uj detalle folclórico chantá suti siemprepuni kan imaniykichismanta, a ver, suti indígena ninman jina, kunan kaypis andino nin, andino ima Andesmanta, chayraykus. Entonces qhawarisun kunan kay takiyta, imatachus niwasun, porque kay takiy antiguo, entonces qhawarikuna. Andino, como has hecho Rómulo Flores Delgado, el compositor de... Ya empezamos con las zampoñas. Caporales, San Simón. El bombo, el cascabel. Piensa en la Debí chica. saber que al amarte El yo me charango. perdía. La música. Debí saber que tu mundo ya no era mío. No es tan lejano aquel día en que me decías: Guitarra, ya no charango. soy niña, no juego con sentimientos. ¿Cómo has hecho para amarte así? Es como decir, ¿qué me has hecho? No, porque normalmente los hombres cuando son rechazados son cuanto más se enamoran de una mujer. Y más cuando una mujer le dice, yo no estoy pa' juegos. Y es peor para los hombres. Es por eso, ¿cómo has hecho para que yo te ame tanto? ¿No? Es la canción que yo entiendo. Hoy en día no sé si es bueno el jugar, el hacerse rogar o no hacerse rogar, porque para mí es una pérdida de tiempo, en mi opinión. No sé si ustedes piensan lo mismo, me gustaría saber, pueden escribir lo que piensan. Es bonito decir lo que uno piensa, porque así vamos interactuando. ¿Por qué digo que para mí está mal el hacerse rogar o el rogar a una mujer? Porque es una pérdida de tiempo, porque si una persona ama y le dice yo te quiero, quiero estar contigo, y si la otra persona también siente lo mismo, ¿por qué no decir sí en vez de hacerse rogar y perder tiempo? Y luego puede que el hombre pierda el interés y la mujer se queda con el amor frustrado, o el hombre también, viceversa, ¿no? Entonces yo creo que lo bonito fuese, es, si te quiere, pues bien, salen adelante y ya en el proceso, en el camino, pues ves si demuestra con hechos lo que siente, porque cuando una persona dice de palabra y no demuestra con hechos, eso no, es mejor alejarse y decir hasta aquí nomás, y no, no sé ustedes qué piensan. Qankunapis llajta más, ima piensankichis? Ñawpaqa qhari warmita rogaj kaj, Ay, warmita rogachikuj, anchata. Mana noqapaj chay cosachu. Pérdida de tiempolla noqapaj. Qankuna imata piensankichis qhelqarimuychis. Imarayku nishayki noqapaj pérdida de tiempo. Porque si qan munakunki uj warmi, chay warmi munakusunki, entonces imapaj rogachikunki, tiempo pierden. A lo mejor chay chica rogachikusqaykipi, chay chico manaña pierden interés, manaña munakunchu ripun, qantaq sufrinki, porque qan rogachikunaykirayku. Mana, entonces munakunki chay, ari munakuna ya. Entonces ñawpaqman risunchis munakuspa, pero si chay ñanniykipi chico mana demuestranchu o chica mana demuestranchu, actuswan, imaniykichismanri. Si mana, por ejemplo, uj ruwan t'ikas apamusunki, qantaq ma nimatapis qunkichu, o ni uj abrazuta, ni na, mana hinachu qan, si t'ika apamusunki, abraza y much'akuy, ari noqapis munakuyki, y o waj cositatapis ruwapunki, wayk'upunkimanpis, pero ujpis kikillanta traba. Hina chay cosa. Si qan mana t'ika apamun choqanki, chay mana, ma cosachu. Chayrayku chay noqa nini, Ama pierdenchikchu tiempoykichis. Munakunki ari munakuna, mana munakunki mana munakuykichu wajta mask'akuy. Ajina kanan tiyan. Si qankuna piensankichis waj hinaqa qhelqarimullaychista. ¿Cómo has hecho? Me mataste, amor. ¿Cómo has hecho? ¿Cómo has hecho? Al saber que ajena a mis sentimientos, deseo preguntarte. Ya te echo en mí. La, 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 la. Chay yuyarikun chico imaynatachus munakuq chikata, chay yuyarikusan, porque paseashan chay may lugaresmanchus rin, chayman hina yuyarikusan, umanpi piensarishan chay nin, ¿cómo has hecho? Imatapuni ruwarqanki hina kamote kanaypaq nin chay, qankunapis ama hina chicos sufrichiychischu y qankuna chicos chicostapis ama chicastapis sufrichiychischu. Respetakuychis. No sé si ven en el vídeo, yo creo que es más claro que el agua, que el chico va paseando y va recordando las vivencias que ha tenido con la chica, pero también para mí es malo tener mucho apego a lo que has vivido, porque eso está en el pasado. Si tú vives en tu pasado y no estás en tu presente, no está bueno. Tú tienes que vivir tu presente. Si tu pasado está, has vivido cosas buenas, pero en tu futuro o en tu presente no está esa persona, es mejor dejárselo atrás. Porque si vas a vivir en tu pasado, en tu presente, no vas a dejar entrar a otra persona. Entonces, ese apego tienes que dejar atrás. Noqa nini llaqtamasi, si qan pasaduykipi piensanki mana presenteykipichu kay kawsaykunan día. Niykiman, imayna, uj ejemplo. Si qayna pasan noviaykiwan sumaj apakunki, entonces chay diallataq ni manaña munanichu nimata, entonces tukukun, kunan día waj diaña, Pero si qan piensanki qayna diapi imachus pasasqan, mana qhipallamanpuni rinki. Qan piensanayki tiyan kay día imatachus, imaynatachus tiyakusanki, piwanñachus riqsikunki. Ñawpaqman rinayki tiyan, ma qhipaman, qunqanayki tiyan chayta. Qunqanayki tiyan si qan cambiay munanki, si ñawpaqman riy munanki, amaña piensaychu imachus pasasqan qayna día. Chay quedakuchun qhipapi. Chayta niy munani. Entonces qhawarinallapuni. Si se dan cuenta también la calidad de vídeo antes era muy diferente a la calidad de hoy, que cualquier persona puede hacer un videoclip con un simple móvil, montar. Antes era muy difícil, chicos, era muy difícil para los artistas. La mayoría de los artistas han empezado entre los 12, 10 años, que ya se movían solos de pueblo en pueblo por lograr su sueño. No es como hoy día que a los 10, 11 años que todavía siguen viviendo con papá y con mamá. Antes no era así. Antes la gente tenía que, si quería salir adelante, tenía que buscar. Y antes también era más seguro. Yo no sé por qué ha cambiado la seguridad de nuestro país. También seremos conscientes. Antes podía viajar un niño tranquilamente, nadie podía hacerle nada. La gente quizás era más consciente, más sana en la mente. Hoy en día no. Antes un niño podía viajar de una ciudad a otra ciudad. Y muchos de los artistas han viajado así, cuando eran pequeños. Y si ustedes quieren ser artistas o si son autores de una canción, regístrenlo, regístrenlo, porque eso si alguien encuentra esa canción o quiere comprarte, ahí ya vas a generar ingreso. Si ustedes quieren ser artistas, tienen que tener derechos de autores, tienen que saber informarse, tienen... Ay, me parece que de Azul Azul, ¿cómo se llama? Este cantante, ayer lo tenía aquí en la boca de, aquí en la punta de mi lengua el nombre. Él, pero si ya se dan cuenta de quién estoy hablando. Él me parece que ha hecho un libro de cómo ser autor, todo lo que tiene que saber un artista. Tendrían que leérselo eso para que ustedes sepan lo que están haciendo, porque no es decir, sí, quiero ser artista y tal, no. Hay unos pasos que se debe llevar que anteriormente no había. Es por eso que muchos autores que han hecho lindas canciones no han registrado, pero lamentablemente hay otra gente que ha cogido esa canción y gana mucho dinero, pero el creador no. Es por eso que les digo, infórmense. Qankunapis llaqtamasi wawayniykichis o pichus uyarimushawan takiyman dedicay munan o sino artistaman kay artista kay munan chayri yachachun tiyan uj reglas imaynatachus ruwanayki tiyan artista kay munaspaqa, porque compositor waj, artista waj, entonces tukuy chaytaqa yachanaykichis tiyan. Uj libro tiyan, mana kunitan yuyarinichu, azul azul imaynami sutikun mana yuyanichu sutinta, qaynalla parlarqani chaymantapis. Chay urqhumurqa uj libruta imaynatachus artistas rinan tiyan, purikunan tiyan, maytachus imatachus ruwanan tiyan, chay leerimuychis, chayta leeytawan ñawpaqman riychis. Kunan mana facilchu, arí, ñawpa astawan difícil kaq, kunan facillaraq. Entonces chayta qankuna leekamuychis, ya ñawpaqman rinaykichispaq. Entonces qhawarinallapuni. Sigue recordando el chico. Ay, pobre. Charango, zampoña. Saber que al amarte yo me perdía. Debí saber que tu mundo ya no era mío. No es tan lejano aquel día en que me decías: ya no soy niña, no juego con sentimientos. ¿Cómo has hecho para amarte así? ¿Cómo has hecho que te quiera así? ¿Cómo has hecho para darte amor? ¿Cómo has hecho? A mi sentimiento. Caporales. Qué triste es cuando una persona se enamora y anda como fantasma por las calles, recorriendo por los lugares que han pasado en pareja. Yo creo que normalmente los jóvenes hoy en día hacen eso. También sé que todos pasamos por ese proceso, pero también tienen que tener en cuenta que tienen que superarlo. Superarlo, no buscar rápidamente un hombre o una mujer, seas hombre o mujer, no. Tienes que vivir ese duelo, tienes que vivir, curarte sano, o sea, curarte solo, mejor dicho, curarte solo, hasta que tu corazón esté sanado, limpio. ¿Por qué? Porque si tú empiezas otra relación teniendo en el corazón a otra persona, no está bueno, porque estás lastimando a esa persona, porque puede que esa persona realmente te ame y tú estés jugando con sus sentimientos. Y es ahí donde se quiebra la confianza de tanto la mujer y el hombre. Es por eso que hasta hoy en día dicen los hombres son todos iguales y los hombres piensan que todas las mujeres son iguales. Entonces, los valores se pierden, el respeto se pierde. Lo que tienen que hacer es sanarse solos, llevar ese proceso hasta estar sanos y limpios y volver a querer amar a otra persona con confianza, no con desconfianza. Porque la desconfianza, la falta de respeto y muchas cosas, y la falta de comunicación más que todo hace que pase y que sufra cada vez una persona o lastimes a otra persona. Qankunapis llaqtamansi uyarishawankichis noqa nini, si qan manaña kasankichu chay warmiwan, ama mask'akuychu waj warmita, o warmi kanki chayri ama mask'akuychu waj qharita. Imarayku qan sanuyachinaykiraj tiyan sonqoykita sapitayki. Sonqoykipi sapitayki waqakuypis imanaypis sanu tukunayki tiyan. Si qan mask'amunki waj warmita o waj qharita, ichapis chay warmi, ichapis chay qhari realmente munakusun, qantaq ma munankichu porque sonqoykipi waj warmi, umaykipi waj warmi. Entonces, qanqa chay warmita mana llakiyllapi tiyachinki. Entonces, chaypaq ama chayta, chayraykus ninku warmis qharis hinallapuni kanku, qharistaq warmis hinallapuni kanku, mana. Entonces, respeto faltakun, chantapis mana parlankuchu sumaqta, manataq valoresnin warmi hina, runa hina kanchu, chinkan. Chayraykus niykichis qankuna sanuyanaykichikraq tiyan sonqoykichista, recién sanu kaqtin recién qallariychis piwanpis waj relacionta. Si mana sanu kankichu, mana kusachu, llakiyllapi tiyakunki. Entonces, chay noqa niyman, chayta noqa entiendeni kay videopi, porque llakilla. A ver, uyarinallapuni. Por lo menos han vuelto en el video. Ay, Dios. Qué bonito es ver cuando dos personas se aman, pero si no se aman, es doloroso. Es doloroso ver. Ay, no sé qué decir. Cuando yo veo a personas que se aman, realmente es algo agradable a la vista, es algo, no sé, irradian amor, armonía, pero cuando dos personas no se quieren o se faltan el respeto, pues es algo malo. Qankunapis qan llaqtamas piensarqankichis hina tukukunanta, noqa mana piensarqanichu, pero chay sorpresa. Ma amorpi tukuy imaniykichismari mana piensarqanichu hina chico, porque chico yuyarikuspa seakusarqa chikata ripusarqaña, pero rikun mask'amun, masmin chika munakun, entonces kutinkuchá, pero videolla, noqa pero chayta piensani, chay imaynatachus explikamuykichis. Kunan kaypi tukukun video, waj video watiman wicharichimuyman chay cosachakaman, porque kaypi tardeñasina, entonces haqay Boliviapi ari kaypi ari uj videota wicharichimuymancha, mask'asqa waj cantanteta, waj artistasta, chayman hina wicharichimunaypaq wajta, ya. Gente, he dicho que puede que suba otro video más, para mí aún es un poco temprano. Antes de que me acueste, buscaré a otros artistas o cantantes así que son de antaños, pero que lamentablemente ya no acuerdo sus historias de cómo, pero sí algunas cosas voy recordando, viéndolos. Pero espero que me entiendan, y si ustedes saben algo más de este grupo, comenten, ya saben, tienen que, si lo que han entendido otra cosa, comenten. Es bueno interactuar, chicos, es bueno decir lo que piensan. Yo no me voy a molestar, siempre en base del respeto, y siempre vamos a ir, pero sin faltarnos el respeto. Yo me alegro mucho de que vayamos creciendo más que todo así, podemos ir conociéndonos más. Bueno, hasta el otro vídeo. Hasta luego.